Adang khat um nalai. Video khat kap e ho. Cover, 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 lo do. Kimu thei lou, kimu thei lou. Kimu thei lou nalai se. No problem. Ma. Kipa ume, kipa ume, kipa ume. Ahung jouse, nabon uvin, kipana. Ka kipa uve, hinei te, toda lava. Yara. Kicha jeng na. Kicha jeng na. Iska ka ngai mong mong e. Thong ngam phat le vang chu hoi do a. A kijih doh tho ngai ve ta. A kijih doh tho le vang thong ngam vang chu. Thu kisei sa. Kipa ume. Kipa um mama jengin, tuni nikho a hitabang phat pha inei thei uva, Pa Semin, ama khotona jal a, mi hijat ikisuh khom uva, naote ni Shlomo toh Yitzchak, Yitzchak ti. Shlomo toh Iska, amate ni Sheva Barachot la thei dinga i um jeh uvin, Pa Sem avelin, thangvah kit un. Tuni program che diu dan themkhat ga seidoh leu hen. Amasapen in mounu le moupa le ahung khom ho jouse a dinga eiho chunga Pathen in thutan nikho le aphalanga eitanpi thei uva, tah le mounu le moupa dihset amate ni dinga jong ahung lhung ding ahinkho hon a Shalom Bait le cha le nao tamtah ahin nei theina dingin. Amen. Amasapen in shiur nei phot itiuvin, aban tah le chun, ka sopipa, ka upa, Jonathan in bracha themkhat naote hijal chun, inko hijal chun, aman jong bracha themkhat in bol in tin, aban le, eiho kho a dinga ahenpen, Pu Kap, tita chairman pau in na, themkhat aman jong bracha abol nom tei ding ahin, chuti chun ama jong aphat themkhat pe hitiuvin, sot lou, na, minute 10 kahepoi, 15 kahepoi, ama deidei jat, chun naote bracha ihin buhpeh ding u, chumi thum chu kahung houlim chai phat leu chun, program chu khut isop ding u, lechem ineh ding u, an ineh ding u, aban tah le chun, Sheva Barachot ibol ding u, aneh jou phat le na. A last na pen a chu Sheva Barachot bol leu hen. Ajeh chu ipi jeh ham itile, eiho, ina bol uvin abul a chun, lechem ho ineh masa jiuvin ahile, jou jou a chun Sheva Barachot ibol jiuva le, an ne ding um ji talou chu, mi jouse kiche mang ta. Ale, in neite chun, an tampi ahon u, na mipi hung khom jouse dinga ahon u le, an ne ding um talou chu, ahing chu koima neh pei kit talou chu. Koima cha, mi jouse la, gakhol ding la, koima cha ne nom talou ding la, ahing ahi jeh a chu. A chu in neite dinga chu, themkhat gelpeh kit ngai in. Hiche a chu, hilou kei kahi jeh a kasei hilou in, eiho khosunga ihung, ivai kihom dan pa, hung kikhel dan pa, kasei thu hin tin. Hiche jeh a chu ihin khel uvin, ihin khel uvin, ipi tin bol uvam tia ahile, amasa in shiur ho, ipi ipi ho, bracha pe nom ho chu, inei masa uvin, aban le, an in, an chu, ine teitei tauvin, aban le chun, Sheva Barachot achaina chun na, isei ji tauvin. Hitia chu ibol uva le chun, koima cha an ne lou a um talou. In neite dinga jong bukhing neh ding um talou na. Hiti chun hung um thei in kipa um in. Tabang ma chun che kit itiuvin tuni lhah in jong. A chu isei bang uvin chun, naote ni, bracha vangbuhna, amate ni chunga vangphatna le hung khom jouse, chu hihen lang ichateu, inaoteu, Israel sepai a pang ho, kahepoi, ahilou, Israel Leumi bol ho, kahepoi. Abon uva Hashem in, amaho ahin ven bet uva, tah le Israel pumpi sepai gal a um ho, Pathen in ahin veng jing uva, tah le gal a mat a um ho, amat ho u na, pangal ten amat ho jong gangthei pen a Hashem in ahin soldoh peh theina ding uvin, hiche shiur chomcha pa hin, ahin kithopi uva, ahin huhdoh peh ding uvin itaonau chu ahin. A chun tuni i shiur kasei nom chu ipi ham tia ahile, koima cha kigot tumna jong ahipoi, ajeh ipi ham tia ahile, thil kiti hi isei lou ahile, het lou ahi jeng in, jil lou ahile, het lou ahi jeng in, ihet phat le chun, min ahin sei phat le bou kihe hin khovel che dan lhangpi a na. Min ahin seidoh phat le bou, o, huti hi ngut chu ti hi kihe ahi jeh a chu, hiche pa chu ihet khah lou khah le tia chu kahin sei ding hin tin, koima cha in ana ngaima da uvin lang, koimacha kagot tumna dinga kasei jong ahipon, mo a, hiche thil um pa chu, Torah a thil kijih pa chu seidoh ding ihiuvin. Hiche pa jal a chu, insunga akicheng thah teni dinga jong, Shalom Bait a hung pan thei kha ahile ti thu hin tin, achun na ngaithem uvin lang. Tehillim a ipi kisei ham ati, Tehillim bung 14 chang 1 na chu ipi kisei ham ati ahile, Leng David in ana sei chu. Mingol chun, ati chu. Eipao ipi ti kisei ham kahepoi na. Naval kiti chu. Amar Naval, Naval kiti chu, mi thulah lou. Milim, mimol tina chu, mingol, mimol. Mimol chun ipi asei ham ati ahile, alunggel a chun Pathen aumpoi ti chu. Pathen umlou, thil jouse hi, leiset a thil jouse hi, ama changa che hin Pathen umtalou, Pathen abuipi ding umlou, Pathen khovel a sem chai ta, jeo kichai ta, ama ta fit kichai ta, adang jouse chu China ten abol ahitai, tia na. Gelum chu, achu totna seiva, ipi ti seiva ham tia ahile, Bereshit bara Elokim atiu na, Israel ten totna seiva, Israel ten tot thim tho chu. Semtil in Pathen van leiset semin, chua kona chun China ten abon na thil jouse ahin sem uve ti chu. Totna si, Israeli te totna hin ti chu. Achu, Leng David in ipi asei ham ati ahile, mingol, mimol chun, alungthim a Pathen aumpon, thil jouse ama cham ngen a, hung um ngen ahi e tiu chu. Ti chu gari accident namu ahi jongle, avangset jeh ahi, tuset jeh ahi, na. Ti ho vel ahilou a, thil khat namu ahile, che, ahi ding mong hi chu, tia hi. Pathen abol louvin agel e chu, midang ama le ama cham cham a hung umdan in agel e ti chu. Huti jeh a chu ipi agel ham tile Pathen umlou banga agel jeh a chun, alungthim a chu, ata chu agel jeh a chu, ipi abol ji tam tia ahile, chonset ding, deidei bol ding, deidei neh ding, deidei dan a um ding. Ipi jeh ham tile, leiset chunga koimacha apha kium lou, ati chu. Hethem a, isei chu. Eiho sei jong kium chu, leiset chunga koimacha apha kium lou ahi e ti um chu mihem. Koimacha apha kium lou, deidei bol ding, deidei neh ding, ti chu. Hiche chu, ivet ahile chun, kahin sei ding toh, akimat nom lou mai thei a nagel u chu. Ahivang, Gemara a chu, Yevamot a chu ipi kisei ham tia ahile, Gemara Yevamot a chu ipi asei ham tia ahile, Braita ahin pohdoh a na Gemara in, ipi asei ham tia ahile, Pathen hitabanga chonset ding, deidei dan a um ding, deidei bol ding, tia gel ho chu koi ham tia ahile, ita sei chu. Barbaria te toh Martania kiti na. Khu hi chu. Hichu nidang lai khang a na kipohna hi, tulai khang a iti kipoh ham tia ahile, Libya kiti ana mo chu, akhu chu, Libya te toh, koite a khat te chu tia Libya toh, Mauritania kiti a khat chu. Africa, North Africa langa cheng ho khu chu mo hi. Amaho teni chu, ipi ti chonchan atho uvam tia ahile amaho chun. Ipi ti chonchan atho uvam tia ahile amaho chonchan hi ama ama chu nuijat um am. Leiset chunga khankho neilou pente ahiuve ti chu. Barbaria kiti chu. Libya te khu na. Ivrit pao Barbaria kiti chu. Hiche khu Yevanim te, Greeks te toh Roman te in, amaho a kona ahin jildoh uva, barbaric, hung tiu na, barbaric, mi themkhat uncivilized jep ho khu, barbaric kiti chu. Barbaric kiti in tin, barbaric, barbarism, na, barbarism kiti chu, Pangal te hon, koi hon, barbaric kiti chu, nan chu, mol isah u chu, ngol isah u. Ipi jeh ham tile hiche Barbaria te toh, Martania te chu ipi dinga chu, hitabanga chu mi mo ham tile, ajeh chu amaho hi, souk a che phat jongleu, bazar a che phat jongleu, akiu tol a che ji ahiuve ti chu. Akiu tol a che ham, ahilou le, khetchi naked na, half naked in bazar po a che ji ahiuve ti chu amaho hi. Africa, South, North Africa te hi chu. Leiset chunga khankho neilou pente ahi e ti chu. Amaho chu, Pathen mitvet a dinga kidah um pen ahiuve ti chu. Pathen mitvet dinga chu kidah um pen, lohsuh um pen, mihem lah a na, lohsuh um pen ahiuve ti chu. Hiche khat teni chu, Libya te toh Mauritania te chu, North Africa teni chu. Huti jeh a chu, van kiti hi, amaho in angaisah lou chu van hi. Akhohsah lou. Van alou a jong um jing khoh lou, inlang style a sangkhol alou lang, Russia te sangkhol alou mi um chu na. Choi chan kasei nom tunia sei u chule tzniut chu. Mihem kiti chanua ding dan. Eihon chanua tia ahile, numei ho bou a ihet u chu. Hilou, numei ho bou hilou. Pasal jong hop chu chanua in ti phat a chun. Hichepa hi apoi apoimo in tin. Ipi jeh a chanua thu kasei nom ham tia ahile, ajeh chu, chanua hung ti phat le mihem, iti phat le chanua hung kiti ham tia ahile, asangkhol akivan dan chu chanua hi chu. Hichepa chu, van kiti hi, Gemara kisei dan a, Shabbat, Masechet Shabbat a chu kisei a, Rashi in, Rabbi Yochanan asei chu, aman avan ho hi, o jana ipi ho, ati chu. Jana, nangho jal a jana kakimu na, keiman, atia hi, asangkhol ho chu apachat ji ati chu. Avahchoi ti dia, asei phat ji nangho jal a ken respect kakimu na, tin asei ji ati chu. Ipi jeh a chu Gemara a jong hiche banga chu, Rav te ho chun sangkhol sil le chen ho hiche banga chu ana ngaisang u ham ati chu. Ana ngaisang nau ajeh chu reason chu ipi ham tia ahile, ajeh chu mihem van kiti hin aneipa, a-ahpa hi loupina apeh ahi ati chu. Leng hung khu, leng khat jong khu, paijama pun hung le koima chan aja lou ding chu. Na, aleng van hung kia, aleng form hung kia, aleng lukhuh hung kia le bou khun min aja chu, ama khu leng ahi e. Tipa min ahet thei chu, chijeh a chu van kiti hin mihem loupina apeh e. Ipi jeh a loupina mihem chu van in ipi dinga loupina apeh ham tia le, ajeh chu Pathen in asemsa ahi jeh ahi ati chu. Hoilai kona mu thei Pathen asemsa ti chu. Adam toh Chava chonset a chu, aguh kiu a hung um hon ta chu. Aguh kiu a hung um hon chu, kon van akhuipeh ham tia ahile, Pathen amatah in vantil ngailou, apalai ngailou a, Pathen amatah in mihem te dinga chu van ahung khuipeh e, ahung bolpeh e ti chu. Akivan a ding uva na, van ahung sempeh e ti chu. Atia le Pathen in mihem te aloupina ding uva chu ama khut jeng tah a chu van eihung sempeh u chu. Athupi dan chu na. Pathen eisempeh u chu van hi. Atia le van nakivan nom lou a le chun chu Pathen thilbol pa chu deilou tabang nahi ta chu. Van kahin ahpeh e ti pa chu deilou tabang ihiu ta chu. Alangkhat langa question doh thei chu ipi ham tia ahile, Adam toh Chava achonset masang hon a chu naked hi hon chu la na, van akiah hon lou pi a. Achonset jou hon a bou chu van hung kiah hon pan chu la. Atia le sei thei chu ipi ham tia le, keiho jong kachonset lou pi uva, chonset nailou jeh a chu van ah lou thei chu la. Na, dei le bit sa hon chu naked a thi thei chu la, ipi khong kichonse nailou chu. Iti mai thei u chu. Ahivang chu, chu jou thu toh chu ipi jeh ham tia le, Leng Solomon ipi hung sei ham tia le, Kohelet a hung sei chu. Leiset chunga hi mihem tzadik kiti aumpoi ti chu. Thilpha bol a chonse lou ti mihem aum khapoi ti chu. Atia chu mi jouse kichonse hita chu. Kichonse in ichonset nau pa chu mi jouse in koimacha kachonse poi ti hi kisei thei lou ahi e ti chu. Ahutia le chun Adam Harishon Pathen in van akhuipeh na, akhuipeh chu ama chu chanvo le dan chu na. Adam Harishon chu Pathen in van akhuipeh. Ale eiho hi ipi dinga chu mihem hon van eikhuipeh u ham, eiho hi ipi dinga Pathen eikhuipeh lou ti chu. Ipi ham akikhetna. Ipi dinga Pathen khut sosa van pa chu Pathen eihung pe lou uva, mihem khat le ni toh punkhui thei lou na, themkhat apat kichai ho pou, ia u chom nan chu. Ipi ti dan ham ati chu. Ipi ham akikhetna Adam toh eiho tia le, akikhetna chu ipi ham tia le, Adam Harishon chu, ipi jeh a chu Pathen in ama khut tah a van akhuipeh ham tia le, ajeh chu achonset pa chu akihet in ajachat e ti chu. Ajachat jeh a chu, hiche ajachat pa chu selkhupna dinga chu Pathen in van akhuipeh e ti chu. Eiho hi la chonset, tampi chonset vang chu jachat kium lou chu. Ijachat lou jeh uva chu tabang van chu kia kha thei lou ahi ti chu. Achu ipi dinga chu Pathen Adam Harishon ajachat jeh a chu Pathen ipi dinga van apeh ham tia le, ajeh chu mihem khat chu hung jachat phat le chun Pathen in ipi asei ham tia ahile, nachonset jeh a chu naguh kiu a na um pa chu najachat na, atia le, nachonset na pa, het ding chu ipi ham tia le, van kiti hi, lhagao van um a, tahsa van um chu. Pathen akhuipeh chu ani a akhuipeh ahi ti chu. Lhagao van akhumpeh ahi ti, van ni akhuipeh ahi ti chu. Lhagao van toh tahsa van hi akhuipeh e. Tahsa van chu ipi jeh a chu chang thei ham tia ahile, lhagao van achan jeh ahi ti chu. Lhagao van chu ipi ham tia ahile, ajachat jeh a chu, Pathen in ipi hung sei ham tia ahile, najachat ahile, najachat pa selkhuna dingin tia hi, nachonset nau se chu keima in, nakhumpeh ing kate tia hi van asempeh ahi ti na. Hiche jal a bou chu sangkhol tahsa chunga ahung ah ding pa hi ahung kisempeh pan ahi e ti chu. Hilai kona chu ijil doh chu ipi ham tia ahile, mihem khat chun sangkhol ahung kiah teng le chun, hiche ahung kiah jal a chu ama chu loupina chang ahin. Sangkhol ahung neo laise a chun, asut ham laise a chun, ama chu aminsetna tam ahi ati chu, aminset ti chu, amit lhin louna na, lhing jou lou tina chu, mihem hi lhing jou lou e. Ipi jeh ham tia ahile, ajeh chu, mihem tahsa kiti hi, mihem tahsa tahsa chunga vanna dungjuia hi, nasung langa nachonset kikhukhumna vanpa jong chu a level kibang ahi ti chu. Alenna ahile ti chu, natahsa jouse naselkhuma sangkholna ahile chun, nasung langa nachonsetna sangkhol a pa chu, sangkhol kikhukhum chu nachonsetna chu na, van kikhukhum hi chu. Hiche van kikhukhum pa chu, nasangkhol akitup laisea chu, nasil le chen akitup laisea chu, nachonsetna pon kikhukhum pa jong chu, a cover jou ahi e ti chu. Kikhu hoitah kikhu. Ahivanga chu natahsa vanpa chu aneo a natahsa jouse a cover jou lou nge nge ahile chun, nachonsetna pon khu pa jong chu, nachonsetna pa chu ki cover jou lou ahi ti. Ipi dinga chu poimo ham ati ahile, ajeh chu, nachonsetna pon khu pa chun aki cover jou lou nge nge ahile, Satan in nachonsetna chu amu teng le chun, Pathen koma complain agabol ding, agabol teng le chun, hichepa hi chonse ati phat le chun, nachonsetna pa chu ki cover lou ahi jeh a chu, kihong ta chu, doh ta chu, nachonsetna pa chu kimu thei ta chu. Pathen in jong nan panpi thei talou chu, nan panpi nom jong le na. Achu min, nachonset adoh keu keu ahi ta jeh a chu, tekah nalai, mango kibol hi, doh keu keu chu, kimu thei chu ahi ta. Hiche apple ahi e, tin hung sei gu jong leu chun, mango hi kihe tai chu, kei jong cha chu kakilep thei talou chu. Tabang chet a chu Pathen in jong, Satan in ahung heh phat le chun, hichepa hi achonse, chunu hi achonse, tia ahung sei phat le chun, doh keu keu ahi ta jeh a chu, hoitah kimu ta, achonsetna pa kimu ta ahi jeh a chu, atum ding um talou ahi jeh a chu, Pathen in imacha sei thei talou, a chu anop adam lou a, punishment apeh tei tei ngai tai ti chu. Hiti jeh a chu, cover hung um theina dinga chu, chonsetna pa chu ki cover theina dinga chu, sangkhol kitup tah, sil le chen kitup tah hung nei thei phat le bou chun, nachonsetna pa ki cover pa jong chu, hoitah hung kitup ding, hichepa Satan gache hen lang, hichepa hi chonse ti jong le Pathen hoi jong kamu lou pi a ti thei ta na. Nan panpi thei ta chu. Hiti jeh a chu idei u chu ipi ham ati ahile, Pathen in eipanpi theina ding u lampi beh chu kibol ding ahi e ti chu. Hichepa chu, iti bol ding ham tile, thil khat ibol khel ahile, jachat ding, kiphatlam ding, ngaidam thum ding Pathen koma. Ipi dinga mihem in jachat kihe ham, ipi dinga ganchan jachat het lou ham ati ahile, ajeh chu, ganhing kiti hi, Pathen in amaho sunga akoipeh chu ipi ham ati ahile, tafkit kikhel thei lou. Amaho umchan, hinchan, khanchan pau kikhel thei lou hi chu. Tale abol ding u a mission u jong khu kikhel lou. Abon uva, sakol ahile, sakol jouse abol ding u kibang na. Ahilou le, sai ahile, sai jouse abol ding kibang. Abol ding u kibang soh kei chu. Hiti jeh a chu tabanga bol jouse kibang ho chun, thil khat abol hoi uva hijongle, a prize umlou, abol khel uva jongle, punishment um dihlou ahi e ti chu. Hinla mihing vang chu alangkhat langa chu, ibol mi jouse hin, ibol ding u mission achom cheh hita chu. Achom cheh hin tin, akhat in abol phat ahile, ama chu prize chang ding, abol khel le, punishment chang ding. Hiche jeh a chu, abol khel hung um phat le chun, jachat thei ahi e ti chu, abol ding pa lom bol thei talou ahi jeh a chu, jachatna pa chu ahung nei thei ahi e ti chu. Hichu mihem le ganhing kikhetna na. Hintin, hichea chu isei nom pen u chu, ihet ding u chu, ipi ham ati ahile, point khatvei ga repeat kit leng, sangkhol ni, sangkhol katin, sil le chen akitup laisea chu, ichonsetna pa pon khu jong chu, eikikhukhumpi hoidoh a, kitup tah a eikikhukhumpi a, hiche teng le chun Pathen in, Satan in eiheh teng u jongle, Pathen in ichung thu u chu eipanpi uva, aphalama eitanpi thei u. Hinla, sil le chen ahung kitup lou teng le, sexy tah a ihung um teng le chun, Satan in ihung heh, ihung complain kha ngei ngei uva ahile chun, Pathen in jong eihuh thei talou u, eipanpi thei talou u. Hiti jeh a chu, ichung uva chu nop le dam lou a, thu ahilou langa hung kitan thei, hamsetna kituh thei, vangsetna kituh thei, idei lou lou kichang thei na. A chu ipilvang ding chu ipi ham tile, ahithei chana, pasal jong, numei jong, kitup tah a kivon ding, pasal ipi ham, numei chu le, hetthem thei, atahsa ki cover poi, chanua ahi ti tauve na. Beseder, ale pasal la le ipi ti chanua hi ding. Pasal chanua hung hi ding phat chun ipi ham ati ahile, kikhop ding phat le, ahithei chana, sangkhol ban sao ah ding, kikhop ding phat le, chu chanua. Kipah umlou a, umlou ding, chu chu, na kipah na hondoh ahile, nachonsetna pa chu, cover themkhat keh ta chu. Hiche pa chu min, ahom vang kah a vet ahile amu thei ding ta chu. Hiti jeh a chu, chujong chu tzniut, pasal a dinga tzniut na. Tekah na half pant ho jong pasal in chen phal lou. Imu ding kon jongle, koiman eimu lou pi a nati mai thei na. Eva chen phal lou chu. Chassidut dungjui, halakha hilou pi chu. Chassidut a kasei chu. Ipi jeh ham tile, thil kiti a strict thei chana isei ahile, a strict pa chu najui kha lou ta ahi jongle, anim themkhat na. Na kiven doh thei nalai chu, anim pen a chu sanga chu. A chu ahithei chana imut ding kon jongle hin, half pant ho chen lou ding. Ale football pet ho jong khun ahithei chana, Half pant chelou ding, long khat ho, leggings ho beh na. Leggings ho beh kikoi ngai chu ta, ka sei lou, ipi jeh ham tia ahile, hiche chiniut pa hi ipi dinga poimo ham tile, nang a dinga poimo bou hilouvin, Pathen, Satan nachonset a pa amu thei bou hilouvin, nachate in jong nang kivanna a kona chu ajil diu hi chu. A danger dan chu. Nachate in, kanu jong hita kium hila, kapa jong hita um hila, ahung ti ngei ngei uva ahile chun, nang a chu 1% hile, ichateu hun phat le chun, 10%, 100% lhung ding ta chu. Ahi chu khang dungjui a hi, mihem hi khohse cheh cheh ahi jeh a chu, nang a chu kapha poi ti toh jongle chun, ichateu khang a chu, phatlouna lah a number one hi mai thei ta, seimo lou pamo lou ana. Huti jeh a chu, thil isei teng ule hin, ken kajo lou ahile, nangho beh in jo uvin, ti pa khu pan got lou dingin. A chu, ken mi hil ding teng le, ken kajo lou jongle, nang beh in jo tang o, nangho toh asim uva, ti ho sei lou ding na. Ahithei chan a chu, ken bon kijo a, ipi dinga nang najo lou ham, ti joh a mi hil ding chu. Atia, ichate hil nom teng jongle, ken bon kibol thei a, Israel a kipeng lou a, kei bon kikhom jou a, tehse kihi ta a, kikhom khom jou a. Nangho se le pha le pao hethei nalai ho, ipi dinga nakikhop jou lou ham, ipi dinga natho jou lou ham, ti ho a hi mi hil joh ding. Eima boldoh pa joh chu pansatna nei a mi pho ding. Eima bol jou lou pa a chu mi hil lou ding, mi pho lou ding na. Hichu chu hin tin, a chu isei nu, ichan u chu hin tin, sei khel um le kingaidam u hitin. Kasei kha aum ahile, mounu le mopa, amateni jong chiniut tah a, hoi tah a, chanua tah a, hinkho kitup tah a hin man thei hon na dingin Hashem in hin vangboh hon in tin, tah le, cha le nao tamtah, chanua tah tah, chutah le Pathen langa ahat cheh, nampi vetton thei cheh ahin sem, ahin peh na dingin Hashem in vangboh kit un tin. Amen. Tah le hung jouse eihon jong ijoi sei bang uva chun, ichate u eiho le eiho ikisuhat jal uva chun, eiho phatna hilouvin Hashem Torah thupeh jal in eiho ikisuhat uva, ichate u jong ihilson theina ding uvin Hashem in hatna le thohhatna eipe tauhen o. Kipah e. Tuin, upa,